Ehón ehón soledde hálotore nizor dec nizottún juddó gorí sádin goríyore nizor rait loi nizor decót mari firi zannan beca beci zorurot, yián añárálla bóliyore ekmatro fot. Zodi honóggua Allar bondaye aiyóre zodi tuáñrar dec tuáñra azad goríyore lo, tuáñrar dec tuáñra juddó goríyore lo, en hoiyóre zodi cúzuk dedde tákile honóggua musolmane, honóggua Rohingyaye ei cúzuk yián hátsára no goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí hár uggwá musolman zati bála asó bóliyore. Toh aziya onorár muúntu dui sairor hotá loiyóre házir óilam. Aziyar hotá hoiyúm de híyan óilde mocorar sáñte hoóidde hotáginor uore hár uggwá manúice motamot diyóiba bóli acá gorír. Tóile aziya hotá hoiyúm de héçe bútore Abu Ammar Jununire yar age age dóijjil de bídiyo híinot mazé Abu Ammar Jununire kemerar muúntu aiyóre dui sairor hotá hoibálla cúzuk dil, zinor duara Rohingya zatire dui sairor hotá zanai di faijjil. Tóile ebarot mazé 8 dinor rimand gorónor baade zibá ziyólhánattún otóba rimandottún bair goijjil, híba mare kemerar muúntu aiyóre hotábattára hoitó no de. Tóile duiyór hotá añára híyanottún loot faiyí. Loot faiyí de héçe bútore Bangladec sorkaroré dónnobad, cúkuriya zanaiyí. Tóile yá baade Rohingya zatire repatriation óibo bóliyore ehón hotá diyí. Tóile bídiyo híyanot mazé aró cúndor cúndor kaháni ókkol táiye goi, ziín añára kissú báiyainde buzí failleyó ar kissú báiyainde buzí no fari. Tóile hé bídiyo yíanor sombonde kissú hotábattára hoiyúm. Tóile híya baade aiyóre Abu Ammar Jununi hoóde íba keén manúic, híinor babote diskas goríyum. Tóile híya baade aiyóre Abu Ammar Jununir sapotar cótor mare hozon loot fa za, bálai hoilé hozon loot fa za, háraf hoilé hozon loot fa za, aziya híinor babote onorár muúntu hotá hoiyúm. Tóile añára foila sáttun mazé aiyí, Abu Ammar Jununi hoóde íba horimma manúic. Añára saáte tákile Abu Ammar Jununi hoóde íba eén uggwá manúic zibár nam dóriyóre zodi social mediar mazé ekkán bídiyo dhalódde tákile dine dine bídiyo yían bairal ói zagói. Onorá sailé dekíba, eén kissú manúic Bangladecór, eén kissú cenel, ziíne Abu Ammaror nam loiyóre bídiyo ókkol tulé, ar hítarar bídiyot mazé lak lak, házar házar view ókkol ó. Tóile híya baade aiyóre zodi tuñí Abu Ammaror bála, Abu Ammar hoóde íba gom manúic, híba Rohingyalla ham gorí zadde, mozlumolla bóliyóre ham gorí zadde, Arkanor azadilla bóliyóre Mog Borma sorkar loiyóre larái gorí zadde, eén hoiyóre zodi tuñí bála hoiyóre zodi bídiyo banai zadde tákile, dekíba de tuáñr bídiyot mazé cúndor cúndor comment ókkol ar bec bec like ókkol. Añí onoráre proman sóho yíanottún dahái zai. Tóile híya baade aiyóre zodi tuñí Abu Ammar Jununi hoóde íba hóraf manúic, híba Rohingyar honó faidat mazé no aiyé, héen hoiyóre zodi tuñí íbar biruddé bídiyo banai zadde tákile, dekíba de tuáñr bídiyor nisottún maa bafor nam dóri dóriyóre ziín hóraf hóraf hotá ókkol asé, érimma érimma kissú hotá tuáñr bídiyor tolottún dahá zaibou. Acá gorí onorá yíanottún añí screen number aní di, onorá dekíle buzí faribá. Tóile híya baade yí añára Abu Ammar Jununire dóriyóre fulice loi zade de ané de thaimor mazé érimma érimma bídiyor mazé kissú hálot dahá za, zeén niki uggwá asamire zodi dóri loi zade ói tákile, tóile asami íbare fulice cúndor goríyore mozbut goríyore dóre. Kintu Abu Ammar Jununire loi zade thaimor mazé fulic ókkole mozbut goríyore no dóre. Onorá bídiyor mazé sailé kiyal goríle buzí faribá. Tóile mozbut gorí no dóre, cúdu matro gaat mazé engorí át bazai diyóre raké. Ar haliyar ziyán bídiyo rilis óiye híyanor mazé yían kiyal gorá giyé de, zibá niki ofisar asé, ofisar hoóde íba ofisor mazé boi táke de. Tóile híba asamir fisé fisé zade érimma honó dahá no za. Onorá sailé buzí faribá, ofisar hoóde híbayó Abu Ammar Jununir age age, age age áñçi áñçi zar. Tóile hálot ínottún e hotágan buzá za, zodi honóggua dami maincór gaat át bazai di féille, honóggua dami maincór fúañre áñçi féille, nizor damó bari zagói de yían hítarattún zana asé. Yíanolla bóliyóre Abu Ammar Jununir gaat mazé át bazai di raikké de, ar kemerar mare uçíballa bóliyóre fisé fisé duñredde. Tóile híya baade haliya loi zadde thaimor mazé, tóile Abu Ammar Jununir átot mazé onorá beggúne deikkó uggwá tosbir sára asé. Tóile onorá kiyal goijjó ki no goró hoi no fari, Abu Ammar Jununiye cúdu tosbir sára íba átot mazé loi no táke. Tóile híbare áñçai áñçai loi zadde thaimor mazé híbaye tosbir sára híba zobedde, hérimma onorá bídiyor mazé zodi kiyal gorí sóde tákile buzí faribá. Tóile híya baade aiyóre zodi honóggua Allar bondaye zodi añára Rohingya zatire aiyóre añára beggún miliyóre Arkan decót mazé jihad goríballa buli hoiyóre lami zaigói, eén hoiyóre zodi honóggua Allar bonda zodi aiyé de ói tákile, añára hár uggwá musolman báiyainde hotá yíanore no félaiyum. Añára hotá yíanore añárar akéri cúzuk, yían añárar last cúzuk hísabe cómoi yíanore házot lagaiyóre añára fottí ekzon báiyain de, añára Arkan decólla jihad goríyoré, añára nizor dec nize sádin gorí loibálla bóliyoré hár uggúa musolmane, hár uggúa Rohingya zatiye kucíc goríbo. Kiyólla hoóde saádde tákile, zodiyó añáráre Bangladec sórkare otóba Arkanor sórkare zodi añáráre Bormát zodi loi zadde tákileyó, híyan mare añára honó dóronor cánti nodekír. Kiyólla bóli hoilé, añára yó yar age boóut bar Bangladecót aái baade Arkanor mare fíri fíri giyílam. Fíri fíri zonor baade yó añára héçe honó dóronor cánti loiyóre, añára nizor rait loiyóre añára Arkan decór mazé bosót bari gorí nofari. Yían yó zodi añára hérimma goríyoré ar zone añáráre dec loi dibou, Bangladec sórkare cúfaric goríbou, óile oinno oinno dec ókkole yó añáráre Bormáre mari dóriyoré buzái azaiyóre añáráre hé decór mare loi zaibou, en hoiyóre zodi añára acá gorí boi táki de tákile yían añárálla búl óibo. Kiyólla añára yar age age yó hérimma añáráre dec bidece cúfaric goríyoré añáráre hékule foóñsai dil, añáráre Arkan decór mare foóñsai dil, tóile añára cánti gorí tái nofari, abar aita goijjí. Aita goijjí de yíanolla bóliyoré, añára zodi abar bidec sórkaror torofottún zaite tákile, añára abar héçe beci din thíkiyoré tái nofaijjum, añárattún sára din umor matare nisa goríyoré zindigi guzara goríbo. Te híanolla bóliyoré hár uggúa Rohingya zatittún ehón ehón soledde hálotoré nizor dec nizottún zuddo gorí sádin goríyoré nizor rait loi nizor decór mare fíri zannan beca beci zorurot, yían añárálla bóliyoré ekmatro fot. Zodi honó uggúa Allar bondaye aiyóre zodi tuáñrar dec tuáñra azad goríyoré lo, tuáñrar dec tuáñra zuddo goríyoré lo, en hoiyóre zodi cúzuk dedde tákile honó uggúa musolmane, honó uggúa Rohingyaye ei cúzuk yían hátsára nogoríba. Fottí ekzone cúzuk yíanoré hazot gólaibo bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.